عليكم الإخوان. اليوم جيناكم في فيديو جديد نحاولوا نجاوبوا فيه على بعض الأسئلة اللي متعلقة بالموديول ديال الميتي اي فورماسيون. نبداو بالأسئلة الأولين متعلقين بالقانون الداخلي ديال ليطابليسمون. على بركة الله نبداو بالسؤال الأول لأن فيه quel est l'intérêt du règlement intérieur au sein d'un établissement de la formation professionnelle. يعني شنو هي الغاية من هاد لو ريغلومون انتيريور اللي هو القانون الداخلي داخل المؤسسة. L'intérêt du règlement intérieur est de définir la disposition législative et réglementaire aussi les règles générales de fonctionnement. Il rappelle aussi les droits et les obligations et les sanctions. ندوزو للسؤال الثاني اللي عندنا فيه la distinction entre type de formation et mode de formation. يعني شنو هو الفرق بين type de formation والمود ديال الفورماسيون. عندنا type de formation فيها جوج ديال الانواع، ديبلومونت كناخدو فيها الدبلوم وكاليفيونت ما كناخدوش فيها الدبلوم. بالنسبه للمود دو فورماسيون كاينين ريزيدونسيال كنقراو بنهار مده ديال عامين 2 ans، وكاين عاوتاني الترني كتكون القرايه بالليل مده ديال 3 ans. ندوزو للسؤال الثالث اللي عندنا فيه لو رول ديال لو ستاج دون لو كورسوس دو لا فورماسيون. يعني شنو هو الدور ديال الستاج خلال التكوين. Le stage en entreprise permet aux stagiaires de mettre en pratique les compétences acquises à l'établissement et se déroule sous forme d'action pendant des périodes déterminées. يعني الستاج كيساعد لو ستاجير باش يطبق المكتسبات اللي خداهم خلال لا فورماسيون في ليتابليسمون باش يطبقهم في لونتربريز اللي كيدير فيها ستاج. ندوزو للسؤال الرابع لان فيه لي droits et les obligations ديال ستاجير، يعني الحقوق والواجبات ديال لو ستاجير. غنشوفو 3 ديال لي droits اللي غادي نشوفوهم دابا. عندنا droit d'expression collective et d'affichage. عندنا droit de réunion pour but de faciliter l'information des stagiaires. Droit d'assistance et d'aide pour permettre l'intégration des stagiaires à besoins spécifiques. ندوزو les obligations. هاد les obligations غادي نحاولو نقسموهم لجوج ديال الانواع. النوع الاول متعلق بالسلوك ديال لو ستاجير اللي هو لو ريغلومون règle de comportement de l'assiduité. Le stagiaire est tenu de respecter le personnel, ne pas troubler l'ordre de l'établissement, être correctement vêtu et coiffu. في حالة كان شي خلل كندوزو les sanctions dans le manquement grave à la discipline ou d'actes susceptibles de troubler l'ordre intérieur de l'établissement. La direction peut saisir en urgence les autorités locales. Un conseil de discipline se réunit dans les 24 heures afin de prononcer la sanction. يعني فاش كيكون شي خلل في السلوك ديال لو ستاجير الاداره كتجتمع خلال 24 ساعه باش تاخذ القرار ديالها من ناحيه لو ستاجير. ندوزو للنوع الثاني ديال السوفغارد ديال لو باتريمون اللي متعلق بالحفاظ ديال الحفاظ على ليطابليسمون بما فيها النظافه وكل ما يتعلق بها. Les stagiaires sont tenus de préserver les biens mobiliers et immobiliers et de respecter la propreté de l'établissement. عاوتاني إلا كان شي خلل les dégradations et les pertes constatées doivent être rédigées dans un rapport dans un délai de 24 heures. Celles-ci doivent être réparées aux frais communs à moins que l'auteur n'en soit connu. Dans le cas, les frais sont à la charge de ce dernier, sans préjudice des sanctions disciplinaires. يعني إلا ضاعت شي حاجة كيتكتب ان رابور خلال 24 ساعة. الا ما تعرفش شكون مورا هادشي، زعما الا ضاعت شي حاجه وما عرفوش شكون اللي ضيعها، الجروب كله كيخلص لا فالور ديال داكشي اللي ضاع. في حاله الا تعرف شكون اللي ضيع هذاك الشيء، زعما تعرف داك لوتور شكون اللي ضيع زعما داك باغ اكزومبل ان كلافيي ضاع ولا شي حاجه بحال هكذا،
هو اللي كيتكلف باش يعوض داكشي اللي ضاع. ندوزو للسؤال الخامس اللي عندنا فيه الميسيون ديال السي جي سي بي، هي conseil de gestion et de coordination pédagogique. عفوا. Le CGCP participe à l'élaboration du plan de développement de l'établissement. L'élaboration de la mise en application et le suivi des plans de maintenance et de mise à niveau de l'établissement de formation professionnelle, où il veille à la bonne marche de l'établissement, le bon déroulement des EFM. Il veille à participer dans le conseil de discipline. السؤال السادس اللي عندنا فيه لو رول ديال لو كونساي دو كلاس. غنعطيو une définition ديال le conseil de classe. Le conseil de classe traite toute la question relative à la vie du groupe. Le rôle ديالو هو qui chauffe le degré ديال l'apprentissage, climat ديال le groupe, l'échange entre formateurs et stagiaires. السؤال السابع اللي عندنا فيه الميسيون ديال لو كونساي دو كلاس. عندنا suivi de l'état d'avancement du programme, planification et validation des stages, analyse des résultats des EFM.